Croeso chi yma yn ôl i'r Gell a fi'n e hefod yma ers wythnos. Un o'r llyfrau dwi wedi bod yn ei ddarllen y ddiweddar ydy Here Be Dragons gan Sharon Penman. Nofel hanesyddol am ddigwyddiadau chwarterolaf y drydedd ganrif ar ddeg a dechrau'r ganrif ddilynol. Ac er fod na dipyn o hanes y Brenin John a'i deulu a'i frwydrau fo, prif destun y llyfr ydy olrain perthynas Llywelyn a Siwan, neu Joanna i roedd i ei henw Normanaidd. O'r cychwyn, mi oedd i perthynas yn un anisgwyl, Llywelyn yn dywysog, Gwynedd yn brwydro un o Cymru, a heithau yn ferch anghyfreithlon i Frenin Lloegr. Priodas wleidyddol wedi threfnu am resymau nad oedd unrhyw beth i'w wneud â chariad. Ac eto, yn ôl y sôn ac yn y nofel, mae'n briodas hapus tu hwnt, gyda'r ddau'n dod i garu ei gilydd yn angerddol. Oedd ei perthynas yn un i'w hedmygu. Ond fe ddoth tro ar fyd. Mewn oes fel honno, doedd dim syndod fod gan Llywelyn blant o berthnasau eraill. Ond yna, pan oedd Llywelyn yn brwydro lawr yn ei Cymru yn erbyn y Normaniad, fe llidwyd Siwan gan ŵr ifanc, Gwilym Brewis neu William de Braws. Mae Sharon Penman yn gyfrwys a deheig iawn yn egluro'r cefndir i ni. Ond y cwestiwn mawr i Llywelyn oedd, beth oedd i'w wneud a Siwan? Sut oedd o i'w charu hi a fedrefo fadde iddi hi a fedrefo ei derbyn hi nôl mewn unrhyw ffordd? Beth oedd o i'w wneud yn wir? Dyma chi lanast yn wir, a heithau'n gwybod i bod heithau wedi siomi a bradychu Llywelyn er nad oedd ganddi ronin o gariad yn ei chalon mewn gwirionedd tuag at Gwilym Brewis. Dyna ydy bywyd mor aml ynde. Dyna ni'n caru, ond hefyd yn brifo yn gilydd, yn siomi a bradychu. A bron bob perthynas gyda'i uchelfannau, ond hefyd eu cyfnodau mwy tywyll. A dyn ni'n aml yn llwyddo i wthio rhai ddylem eu caru fwyaf ymhell oddi wrtho ni. Llyfr arall dwi wrthi yn ei ail ddarllen ar hyn o bryd ydy Gentle and Lowly gan Dane Ortland. Americanwr ydy o, a mae o'n trafod agwedd calon Iesu tuag ato ni. Rwan, mae unrhyw un ohono ni sy'n onest am gyflwr yn calonen gwybod i ni fod yn anffyddlon i Grist dro ar ôl tro. Mae brad yn erbyn yn creu'r rhywsut wedi dod yn rhan o wead yn calonau. A thro ar ôl tro, da ni dod nôl efo'n pennau'n isel. Gorau deud, i ni fethu a'i garu fel y gadylen ni. I ni beidio cadw i'r chmynion. I ni gael yn hudo gan ryw eilyn a chrwydro oddi wrtho fo. Ac ar adegau felly, falle yn bod ni'n holi'n hynny'n, o sut feder Iesu faddau unwaith eto? Sut feder yn haraglwydd bendigedig na neisau gam erioed, edrych ar y fath rai a ni, a feder o yn derbyn ni? A mae Dane Ortland yn dangos i ni, mae rhywbeth sy'n rhoi gwir lawenydd i Iesu ydy'n gweld ni'n troi nôl ato fo, o ganol yn methiant, yn bod ni'n troi a chwilio amdano fo. Mae'n defnyddio darlun ddylai siarad â ni yn y dyddiau hyn, o feddyg. Yr un sy'n rhoi bodlonrwydd i feddyg ydy gweld claf yn y trechnag eistedd ar ei symptomau, yn dod ato fo am help ac am iachad. Yn nyddiau'r pandemig, mi gredai nad oes dim byd rhoi mwy o gysur i feddygon yn gwlad na fod pobl yn dod i dderbyn y brechlyn, er mwyn cael am ddiffyniad rhag COVID-19. Felly, beth rydd fwy o fodlonrwydd i Iesu? A fod pechaduriaid yn cymryd mantes o'i lafur, yn dod ato fo am iachad. Beth sy'n well na'i fod o'n gweld ffrwyth o lafur i enaid, llafur dwys a difrifol i enaid yn talu pris yn dyled ni ar y groes, neu
fel y dydodd Iesu ei hun. Rwy'n dweud wrthych, yr un modd bydd mwy o lawenydd yn y neb am un pechadur sy'n edu farhau, nag am 99 rai cyfiawn nad oes angen edu feirwch. A phwy ohono ni sydd ddim angen edu feirwch. Mi'n athwlios Patrick Helen ysgrifennu geiriau i fynegu'n ansicrwydd mawr o wybod am y cyflwr. Dwed i mi, a wyt yn maddau cwmpo ganwaith i'r un bai. Dwed a ddeu beth i galon all gynnig difarhau. Beth yw pwysau'r beiau mwyaf a fyddeu? O bar i? Pa'n drymaf a'i fy mhechod a'i gryddfannau calfar i? A daw'r ateb yn glir yng ngwahoddiad yn gwaredwr. Dewch ata fi, bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r ffwystrau chi. Cymerwch fy iau arnoch a dysgwch gennyf, oherwydd addfwyn y dwyf, a gostyngedig o galon, ac fe gewch o'r ffwystra i'ch eneidiau. Y mae fy iau i yn hawdd ei dwyn, am bai chi yn ysgafn. Mae'n debyg i Llywelyn fedru maddau i Siwan, a mi hanfyddlondeb. Ond mae Iesu, ac yntau gyda llawer mwy o reswm i'n gwrthod, yn disgwyl yn eiddgar i'n uned roi ato fo, oherwydd os cyffeswn ein pechodau, a mae ef yn ffyddlon ac yn gyfiawn, ac felly fe faddeia i ni ein pechodau, a'n glanhau o bob anghyfiawnder. Gadwch i ni weddio. Dros bechader buost farw, dros bechader ar y pren, y dioddefais hoelion llymio nes i torfod crymu pen. Dwed i mi, a'i fi oedd hwnnw, gofiodd cariad rhad mor fawr. Marw dros un bron a suddon gehenna boeth i lawr. Arglwydd, paid a gadael i ni guddio yn beie oddi wrth y ti, achos wyt ti'n gweld y cyfan. Cynorthwya ni, pan dyn ni'n methu i droi nôl atat, i geisio'r maddeiant sydd yn dod trwy Iesu, ac o geisio'r maddeiant, i geisio troi hefyd oddi wrth yn beie, i beidio byth a syrthio nôl i'r un bai. Amen. Diolch am ymuno fo fi heddiw unwaith eto. Ewch dan fendith.